Tuaj ib hnub no mas tsis pom ib tug hluas nkauj li. Tuaj lub sij hawm no tsis tau muaj neeg tuaj ua si li, tab sis mas ua si puag ib hnub no ncig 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 los txog no los pom ib tug hluas nkauj zaum tod na. Zaum tod kuv coj peb mus nrog nws tham seb nws npe hu li cas thiab nws nyob qhov twg tuaj no. Tuaj ib hnub no yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj li, pom ib tug no tseem coj nej mus tham thiab na, seb nws yog leej twg thiab nws nyob qhov twg tuaj na. Hais, nyob zoo hluas nkauj, koj nyob qhov twg tuaj? Txhob txaj muag mas, tig kiag los tom no kuv thaij koj me me os. Txhob txaj mas, tsis txhob txaj li os. Koj nrog leej twg tuaj? Koj tus phooj ywg nyob qhov twg tuaj? Neb nyob qhov twg tuaj? Koj tus phooj ywg pais qhov twg lawm? Neb nrog tuaj los neb nrog leej twg tuaj? Es kuv ib leeg tuaj thiab xwb. Es neb cas neb tsis yaum nrog tuaj na? Cas neb tsis yaum kuv tuaj thiab na? Es koj npe hu li cas ne? Maiv. Zoo siab ne. Koj yog Hmoob xeem dab tsi? Xeem Lis los? Yog tsis paub tias neb tuaj, yog paub tias neb tuaj no kuv nrog neb ua ke tuaj os. Kuv nyob ze nram nej zos nrad tuaj xwb. Kuv hu tsis tau qhia koj. Koj, koj puas kam qhia koj tus leb xov tooj na yog? Txhob dag, twb pom kov kov koj ne. Li cas? 020 dab tsi? Ok, thank you. Ua tsaug na. Koj ib pliag koj tus muam, neb puas tau yuav mus tsev sab? Kuv mas kuv nyob qhov no kom tsaus ntuj. Ok, li ntawd os, kuv mus ncig ua si na. Bye bye, ib pliag mam sib ntsib dua. Nce taug cav rau. Nce saum cav no sab. Ok. Zoo nkauj kawg na.